Guru Kahyangan Désa. Nggih. Sané mangkin tincapang titiang sayuwakti maosang ri sajeroning kawéntenan sané kabaos Pura Kahyangan Désa niki. Kahyangan Désa puniki. Inggihan kawéntenan pura sané ja karanjingan ring sajeroning kahyangan désa punika raris kabaos né mangkin wantah ja kahyangan. Pura Désa Hyang Brahma. Punika naler ri sajeroning irika raris kabaos ring pura désa, wantah ja genah Ida malingga malinggih, wantah ja kawéntenan Ida Betara Brahma. Pura Puseh Hyang Wisnu. Punika naler ri sajeroning kabaos Pura Puseh wantah ja genah malinggih minakadi Ida Hyang Betara Wisnu. Pura Dalem Hyang Siwa. Nénten ja tios malih wénten raris kabaos irika Pura Dalem, wantah ja genah Ida Betara Betari malinggih irika kabaos Ida Betara Siwa. Maka sami krama désa ngempun pura. Duaning kawéntenan sané ja kabaos kahyangan tiga kalintang luih ing mautama, punika té makawinan patut krama Hindu sané wénten ring sajebag jagat Bali, sareng punika raris mumpun. Ngiring mangkin lantur muput. Mangdané ja sayan-sayan tatas, sayan-sayan tinglas, né mangkin mawali raris titiang nyritayang kawéntenan pura kadulurin raris titiang anggén geguitan. Oh. sané jagi unggahang titiang ring geguritan, wantah ja kawéntenan pura Dang Kahyangan. Pura nika maka pinget. Inggihan kawéntenan Pura Dang Kahyangan punika wantah ja kabaos raris pinaka pinget inggihan kawéntenan jagat Baliné. Para resi daweg ring. Setiosan ring punika kaanggén raris pinaka pinget ri sajeroning Ida Sang Maraga Luih, ring Ida Sang Maraga Resi. Nadep jagat Bali Dwipa. Nénten ja wénten tios malih, wantah ja kaanggén pinget dinakalaning Ida nabdabang jagat Bali Dwipané. Mangajegang jagat Bali. Ri sajeroning raris daging tetujon Idané wantah ja ngajegang ri sajeroning kawéntenan jagat Baliné. Kak, Kak.